mes absinthes. Attends-moi ce soir, m'as-tu dit, maîtresse. Et, tout à l'espoir d'avoir ta caresse, je me suis assis au banc de café. Mes yeux inquiéteront de la terrasse, où clair va et vient des femmes qui passent, croyant chaque fois te voir arriver. Tout en t'attendant, j'ai pris une absinthe. L'heure où tu devais venir, l'heure teinte, tu n'es pas là. Mon verre est vide. Une autre absinthe. Où tombe à mon verre à très lente goutte, et mon cœur où tel vient tomber le doute, pose des questions tout seul et tout bas, gardant comme un leurre un brin d'espérance, tandis que le soir s'en grisaille, il pense au deuil de ma nuit si tu ne viens pas. Tout en t'attendant, j'ai pris deux absinthes. Ton heure est passée, une autre teinte, rien encore. Mon verre est vide, une autre absinthe. Non, décidément, assez de t'attendre. Tu ne viendras pas, car je crois comprendre ce que je saurai peut-être demain. En partant me voir, d'autres t'ont suivi. Tu m'as oublié puisque c'est la vie, et t'es arrêté à moitié chemin. Tout en t'attendant, j'ai pris trois absinthes, et compté trois fois les heures qui teintent. C'est bien fini. Mon verre est vide. Une autre absinthe. Tu veux me saouler à rouler par terre, comme un vrai cochon. Quant à toi, ma chère, si quelques regrets te ramènent ici et que tu me vois sous les pieds des tables, ne t'arrête pas et va-t'en au diable. J'ai le cœur trop sale en ce moment-ci. Je ne t'attends plus et prends des absinthes, sans me soucier des heures qui teintent. Voilà, garçon, mon verre est vide. Une autre absinthe.